abi Kristen group do am handame nili men laki Sarbong Singnar nili Mondeli Langtibuk Baptist Church nili ahirjir daimi laki Matthew chapter 1 verses 15 to 20 tapi Matthew chapter 2 verses 1 to 12 an mangso Matthew ang ding pi chapter 1 chapter 2 basi nili ahirjir po ahirjir dia thepi laki jir lopi insamri jir lopi ang bongsi insamri jir lopi ang bongsi Joseph Mary afan kerai abangti hemfu ferangke ceklangsi pulo David aso nang di fereri pima karang kangter ajoksi nang di so inghuji lapen Jisu pusi amen irnangji pima laso ajok pensi muni apa pejokji insamri jir lopi ang bongsi hiro rico ahemti damlo mihang ke fekeri atumti arjulo Yehudi rico kodak doma pima nitum theklonglo siklorong sopi non hiro rico manghumang ramsi aron theksa chiphaloti sidata arjulo Kristo pirthe kahache adim la munchi thagdenlo ha juji adet Bethlehem rong sopi insamri jirlopi ang bongsi Joseph pe Mary David akai aron atengsi Bethlehem amen chithap dunloti insamri jirlopi ang bongsi Joseph pe Mary dimkiri longlo chainong aray alongsi longhong ardo pi Jisu oso thi puan kiduk alangli insamri jirlopi ang bongsi ciklo longso atur jasi thekere bangathompi pale umdo Jisu akingri hadak theklonglo Jisu oso thi ning arong king phu patang roisi roacho Jisu oso thi